Ntsuab saib no. Qhov no yog qhov tseem tseem ces tsis muaj music li na. No thiaj li yog tseem ntxhais Nkauj Ntsuab, tsis muaj music li los yeej txawj mus kev tib si. Nyob zoo xyoo tshiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Qhov tshwj xeeb thiab ua ntej no kuv thov mus hawm txog peb txiv thiab peb niam nais phoo Vaj Pov ob tug muaj meej mom. Ntawm no kuv yog Paj Zaub Khav, kuv zoo siab ntau hais tias nyob rau hnub no kuv tseem rov qab tau los sawv saum lub chaw thiaj no rau ib zaug ntxiv. Txij li hnub uas kuv tau sawv cev ua tus ntxhais Nkauj Ntsuab los txog rau hnub no, lub sij hawm kuj yog dhau los yam sav heev. Kuv twb tsis ua tsis tau pes tsawg yam los peb twb yuav rov qab los mus muab lub meej mom no rau peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab tshiab lawm. Nyob rau lub 6 hli ntuj xyoo no kuv kuj tau los mus koom peb qhov protest nyob rau hauv Sacramento thiab los mus muab dej donate rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas tuaj mus sib pab thiab sib txhawb nyob rau hauv. Tsis tag li ntawd, ua ntej kuv los piav txog kuv qhov tour los rau saum teb no, kuv xav muab lub sij hawm no coj los hais ua tsaug rau kuv tus sponsor thiab cov coj kev rau kuv mus uas yog lub koom haum Tsib Lub Hnub Qub. Thaum kuv mus rau saum teb no, kuv kuj ncig mus saib peb ib tsoom Hmoob uas txom nyem heev nyob rau yav toj siab. Kuv kuj pom hais tias lawv txom nyem heev vim kuv kuj mus ncig txog lawv cov vaj cov tsev, lawv tsev neeg kiag tseem nrog qaib nrog npua thiab nrog nyuj nyob ua ib vaj ib tsev xwb. Kuv kuj pom tau hais tias qhov no yog ib qho uas tu siab heev, vim hais tias kuv yeej tsis pom tau uas yuav muaj leej twg lub tsev txom nyem npaum li peb cov Hmoob uas nyob toj siab nyob rau Suav teb. Thiab tsis tag li ntawd, thaum mus txog Suav teb, kuv kuj tau los mus saib lub zos hu ua zos Tsua Dawb no, nws kuj yog ib lub zos uas muaj peb Hmoob nyob rau hauv. Thaum kuv mus txog lawm, kuv kuj muab nyiaj coj los pab tau rau ib lub tsev kawm ntawv. Lub tsev kawm ntawv no yog qhia peb Hmoob txuj ci coj rau peb cov me nyuam Hmoob uas nyob rau Suav teb kom peb Hmoob txuj ci tsis paub ploj. Tom qab Suav teb no kuv kuj los mus rau, nyob tau ob hnub nyob rau hauv Thaib teb. Lub sij hawm uas kuv nyob rau hauv Thaib teb, kuv kuj tau los mus saib peb cov me nyuam Hmoob thiab cov me nyuam ntsuag uas nyob rau hauv lawv lub vaj hauj sam. Cov no yog cov me nyuam Hmoob thiab me nyuam ntsuag uas txom nyem heev, tsis muaj niam muaj txiv, txhawb nqa lawv mus kawm ntawv, yog li no lawv mus pw nyob rau thaj tsam ntawm cov vaj hauj sam no thiab qhia ntawv rau lawv. Thaum kuv los mus saib no kuv kuj hlub tshua txog lawv heev, kuv thiaj li los mus yuav tau khoom noj khoom haus, rau rau khoom siv thiab xaus thiab ntawv coj los mus pub rau lawv sawv daws. Txawm hais tias kuv qhov meej mom los tsis li kuv lub title twb yuav tag lawm los, yog nej leej twg vam thiab xav kom kuv pab dab tsi no los thov nej txhob ua siab deb, yeej hais kuv, kuv yuav pab kom tau li qhov kuv pab tau. Thiab tsis tag li no, nyob rau hmo no kuv kuj tseem yuav muaj ib lub fundraising party. Cov nyiaj no yog yuav muab rau tus ntxhais Nkauj Ntsuab tshiab uas ib pliag tom ntej no peb twb yuav paub yog leej twg. Cov nyiaj no yuav muab rau nws siv los mus pab nws, kom nws ua tau ib teg hauj lwm coj los mus pab rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Thiab kuv kuj xav hais rau peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab uas yuav los txais lub meej mom hais tias koj yuav tsum tau siv lub meej mom no kom muaj nuj nqis los ua ib teg hauj lwm, vim hais tias koj tau los ua tus ntxhais Nkauj Ntsuab lawm, peb Hmoob sawv daws yuav cia cia siab rau koj. Yog li no koj yuav tsum ua qhov li koj ua tau coj los pab peb sawv daws. Xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom peb Hmoob txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov kom peb niam thiab peb txiv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov kom neb ua lub kauv tooj kauv hloov roos peb haiv neeg Hmoob mus tag ib txhis. Ua tsaug.